Komratın bir hayvan fermasında bütündän başladılar hazırlanmaa kışa alafları, silosu, neçinki bu yıl papşoy bereketi pek küçük. İi yıllarda bir gektardan toplardılar 30-35 ton, bu yıl 2-3 ton, söleer kurumun başı İlya Kaynak. Sıra gelecek taa satın almaa da, zerä etişmeyecek gelän yıla. Не добираем кормов, грубых кормов. Etişmeer bizä bu yıl alaf, pek zor yıl, bilmeerim, nicä çıkacez bu durumdan. Savaşacez geçirmää onu, ver Allah, gelän yıla bereketi olacek taa ii. Даст Бог, может, на следующий год уже будет получше урожай. Bu yılın kuraklıı getirdi ona, ani çoyu kurumnar toplamayaceklar papşoy tenesini. Onnar biçerlär papşoyu silosa. Bu kurumda koymadılar beslemäk materiallarını hem sulamadılar. Savaşêrlar kırlarda organikayı kullanmaa, çünkü beslemäk malları pek paalı. Aldılar eni tehnika da, ki taa ilin olsun biçmää silosa. В этом году второй группы кукурузы практически не будет. Нет, не поливали. Papşoy may yok, sulamadık bu yıl. Aldık kombayn, zerä onsuz yok nicäydi. Her kerä sıra gelärdi beklemää, kim başaracek, da sora almaa biçmää. Da geçärdi vegetaţiya fazası, da kaybedersin alafları da. Sıra geldi almaa büük kredit da almaa kombayn. Нам потом теряешь в кормах. Пришлось в этом году взять кредит большой, купить комбайн себе. Bakmadan bu yılın hepsi zorluklarına, kurumda zeedelettilär ineklerin sayısını. Aldılar 170 hayvan eni cersi porodada, angısı ekonomika tarafından taa ii, nekadar öbürlär, golştina-frizi, söleer İlya Kaynak. Сейчас переходим на эту породу, потому что эта порода меньше. Şindi geçeriz bu çeşitä, zerä onnara taa az harcanêr em. Bakarak golştina-frizi ineklerinä, angıları 800-900 kilolık cersilär, 400-500 kilo çekerlär. Taa az em hazırlamaa lääzım olacek. То есть и по экономическому соображению они, то есть, выгоднее. Bitki yıllar devlet verer subsidiyaları fermerlara, bir inek için geeri çevirerlär 50% onun payından. Taa yardım ederlär düzmää fermaları hem eni tehnikayı almaa. Ama bir yılda kurum var nicä harcasın hepsi bu işlerä sade 7 milion ley. Fermerlerin bu uura var kendi bakışları. Сейчас как завезли животных, то есть мы не можем сейчас технику купить, подать, потому что у нас ограничения. Мы Biz aldık eni hayvan, onun için alamêêrız eni tehnika, zerä koyulmuş paaların sayısına etiştik. Da bizä sıra gelecek beklemää gelän yılı. Şindi alêrız avadanlıkları saamak zalasına. Poloniyadan diil az para. Da bilmeerim, ne yapmaa, beklemää gelän yılı mı da vermää subsidiyalara, osa başka bişey düşünmää, bakacez. Следующий год, то есть и подавать, или же посмотрим, как получится. То есть вот это предложение, чтобы они внесли изменения на ограничение вот этих 7 миллионов. Bakmadan hepsi zorluklara, fermada neetlenmeerlär durgunmaa bu sayıda. Da isteerlär zeedeletmää hayvannarın sayısını hem südün dä, ki yakışsın ileri dooru koymaa tedarıkları da yapmaa piinir hem başka masul mallarını. İlya Kaynak söleer, erlin bütün candan seversin bu işi, ozaman o gidecek ileri. Hayvannar da bunu duyêrlar. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, GRT Haberlär.